onda, gente? Todo piola, acá andamos con The Forest de vuelta, hermano. Y acá estamos, recién caímos con el avión y ahora salgo del avión y rompo un árbol. Bueno, gente, como dijo acá mi compañero, porque está rompiendo el árbol apenas caímos en el avión. Estamos jugando The Forest en modo realista. Estamos equipados acá, vestidos. Ahora sí, boludo, ahora se me está yendo todo. Ay, boludo, pero... ¿No se puede pasar? Pero sos pelotudo, ¿cómo me lo voy a poner ahí? Estoy perdiendo. ¿Pero cómo me lo vas a poner ahí, boludo, en la entrada de la casa? ¿Cómo querés que haga? No podemos dormir aparte. Esta casa es peor que la casa de Minecraft de hace unos días, boludo. Anda al agua, boludo. Anda al agua. A ver, no, déjalo ahí, boludo. Pero pongámosle nombre. Boludo. Le metiste un trabajazo, boludo. Lo rompiste todo. Qué gracioso. Me costó como 20 piedras.